الحمد لله الحمد لله الذي جعل النية أساسا لكل عمل وجعل بها صلاح الدنيا والآخرة وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فيا أيها الناس أوصيني وإياكم بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله على كل شيء قدير. Ma'asyiral muslimin, jamaah salat Jumat rahimakumullah. Pada kesempatan Jumat kali ini, khatib senantiasa tak lupa dan tak bosan-bosannya untuk mengajak kepada kita semua untuk senantiasa meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Wasiat taqwa dalam khutbah ini merupakan sebuah kewajiban bagi khatib, karena memang wasiat taqwa menjadi salah satu rukun dalam khutbah Jumat. Jika khatib tidak memberi wasiat atau ajakan untuk bertakwa, maka hilanglah salah satu rukun khutbah Jumat, sehingga konsekuensi dari hal tersebut adalah tak sahnya ibadah Jumat yang dilakukan. Ma'asyiral muslimin, jamaah Jumat rahimakumullah. Pada saat ini kita telah berada di bulan Zulqa'dah. Tepatnya kita telah berada di tanggal 6 Zulqa'dah 1447 Hijriah. Zulqa'dah adalah permulaan dari 4 bulan yang dimuliakan, Ashhurul Hurum, 4 bulan haram atau 4 bulan yang dimuliakan itu yaitu Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram dan Rajab. Dinamakan Zulqa'dah disebabkan orang-orang Arab pada masa lalu tidak melakukan perang atau disebut qu'ud anil qital. Ma'asyiral muslimin, jamaah Jumat rahimakumullah. Di samping Zulqa'dah sebagai permulaan dari 4 bulan yang hurum, bulan Zulqa'dah juga tidak akan bisa kita lupakan, khususnya bagi kita jamaah Masjid Jami' Darussalam. Karena di bulan Zulqa'dah ini 2 tahun yang lalu, tepatnya pada tanggal 12 Zulqa'dah 1445 Hijriah, guru kita, orang tua kita, imam besar kita di Masjid Jami' Darussalam berpulang ke rahmatullah, yaitu Allah yarham al-maghfirlah Tuan Guru Haji Akmaluddin. Sehingga Zulqa'dah menjadi bulan haulnya beliau. Beliau adalah orang yang senantiasa memberikan uswah dan irsyadat kepada kita, khususnya bagi kita yang melanjutkan estafet kepemimpinan beliau di Masjid Jami' Darussalam. Selama 62 tahun beliau menjadi ketua pengurus Masjid Jami' Darussalam. Salah satu irsyadat yang selalu beliau berikan dan ingatkan kepada kita para generasi-generasi penerus beliau adalah jagalah niat di dalam menjadi khadamul masjid atau menjadi pengurus yang mengabdikan diri, baik tenaga, waktu dan pikiran untuk mengelola, merawat dan menghidupkan masjid sebagai pusat ibadah serta kegiatan sosial keummatan. Khadamul masjid ini bisa berarti takmir masjid, remaja masjid ataupun kepanitiaan-kepanitiaan yang ada di masjid. Ma'asyiral muslimin, jamaah Jumat rahimakumullah. Menjadi khadamul masjid adalah tugas mulia yang akan mengangkat derajat kita di sisi Allah Subhanahu wa taala jika dilandasi dengan niat yang baik. Akan tetapi khadamul masjid bisa menjadi lubang yang akan menjerumuskan kita ke dasar api neraka jika niatnya hanya mencari keuntungan pribadi semata, baik keuntungan materi maupun keuntungan immateri. Disinilah beliau Allah yarham al-maghfirlah Tuan Guru Haji Akmaluddin menekankan pentingnya menjaga dan memperbaiki niat, karena niat adalah menjadi salah satu kunci utama dalam mewujudkan kenikmatan dan kebaikan dalam beramal dan beribadah.
Niat menjadi kunci dalam menentukan kualitas setiap aktivitas dan juga menjadi sumber konsistensi atau keistiqomahan kita dalam menjalankannya. Semua amal atau ibadah juga akan dibalas oleh Allah sesuai dengan apa yang diniatkannya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa." Segala sesuatu bergantung pada niatnya, dan setiap orang yang beramal akan dibalas berdasarkan apa yang ia niatkan di dalam amalnya tersebut. Hadis rawahu Imam Bukhari dan Muslim. Para ulama menyebut hadis ini sebagai sepertiga ilmu Islam, sebab semua amal dalam syariat bermula dari niat. Tanpa niat amal tak bernilai. Solat tanpa niat tidak sah. Puasa, zakat, haji tanpa niat semuanya sia-sia di sisi syariat Islam. Oleh sebab itu, janganlah meninggalkan niat. Pasanglah niat yang baik dalam setiap amal, karena sesungguhnya satu amal bisa mengandung banyak niat, dan itu semua dihitung sebagai pahala yang berlipat. Ketika kita menjadi khadamul masjid, coba niatkan agar kita bisa beriktikaf, agar kita bisa solat di masjid, agar kita bisa beruzlah, agar kita bisa memperbaiki dan membersihkan masjid, meramaikan dan memakmurkan masjid, menghidupkan syiar-syiar melalui masjid. Semua itu bisa kita niatkan hanya dari satu amal yang menjadi atau yang disebut dengan khadamul masjid. Itulah hebatnya niat, karena niat adalah pekerjaan hati, tak bisa dipamerkan, tak bisa dilihat manusia, dan murni antara hamba dengan Allah Subhanahu wa taala. Dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al-Baihaqi, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga menegaskan pentingnya posisi niat sampai dengan melebihi pentingnya perbuatan yang dilakukan itu sendiri. Niatul mukmin khairum min amalih. Niatnya seorang mukmin lebih baik daripada amalnya. Kenapa demikian? Karena amal bisa tercampur riya, amal bisa tercampur ujub, amal bisa tercampur dengan kesombongan. Tapi niat yang murni adalah gerakan hati yang jujur mengarah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin jamaah Jumat rahimakumullah. Sebagai penutup dari khutbah ini, beliau Al-Maghfurlah Tuan Guru Haji Akmaluddin senantiasa mengingatkan dan berpesan kepada semua para pengurus Masjid Jami' Darussalam di masanya beliau, baik itu pengurus inti ataupun para merbot dan kepanitiaan-kepanitiaan yang ada di masjid, untuk menjaga keikhlasan dan kebersihan hati saat mengabdi di masjid. Masjid ini balik Allah, jaga, urus yang bagus, dendek pina ijari bangket atau peken untuk hanya mencukupi dunia te doang. Karena ino darat maut te hanya penggitan bagus lagu hasilnya di arak. Ya ampun muni Nabi sallallahu alaihi wasallam, kam min amalin yatasawwaru bi surati a'malid dunya wa yasiru bi husni niyyah min a'malil akhirah, wa kam min amali yatasawwaru bi surati a'malil akhirah thumma yasiru min a'malid dunya bi su'in niyyah. Luwe dengan sigi tak tegawe pegawaian dunia, hidupnya lek lenteng langan, lagu atena bagus, niatnya bagus, maka pegawaian ino tenilai sida Allah Ta'ala jadi amalan akhirat. Begitu juga sebaliknya, luwe dengan si gawe pegawaian akhirat, tepu lek masjid, jadi merbot, jadi pengurus, jadi panitia-panitia lek masjid, lagu atena dekna bagus, niatnya dekna bagus, maka pegawaian ino terganjar atau tenilai sida Allah Ta'ala sebagai pegawaian si cengi. Sei gawe masjid dengan ikhlas, tanpa goyah dengan hal-hal si bersifat dunia, maka Allah akan mencukupkan kehidupannya di dunia dengan kecukupan yang sempurna. Inilah pesan yang selalu beliau ingatkan kepada para khadamul masjid di masa beliau hidup, dan ini juga bisa menjadi uswah bagi para generasi-generasi masjid di masa-masa kini atau masa yang akan datang. Semoga Allah Subhanahu wa taala
mengangkat derajat beliau al-maghfurlah Tuan Guru Haji Akmaluddin. Allah jadikan kemuliaan dalam kuburnya dengan turunnya rahmat, maghfirah serta keselamatan berkat taujihat dan irsyadat yang senantiasa beliau berikan kepada kita semua di masa hidupnya. Begitu juga kemuliaan untuk para tuan guru kita, para ustadz kita, para orang tua kita, keluarga kita yang telah meninggal dunia. Semoga Allah jadikan kuburannya taman daripada taman-tamannya surga Allah Subhanahu wa taala, serta Allah anugerahkan kepada kita semua hati-hati yang istiqamah dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin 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 ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wadh-dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Allahumma salli ala Muhammad. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وحبيبنا وشفيعنا وزهرنا المصطفى سيدنا ومولانا محمد. الحمد لله الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبفضله تتنزل الخيرات والبركات وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه المجاهدين الطاهرين. أما بعد فيا أيها الحاضرون اتقوا الله حق تقاته وذروا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وحافظوا على الطاعات وحضور الجمعة والجماعة والصوم وجميع المأمورات والواجبات. واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة المسبحة بقدسه فقال تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم ادفع عنا البلاء والغلاء والوباء والفحشاء والمنكر والبغي والسيوف المختلفة والشدائد والمحن ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا خاصة ومن بلدان المسلمين عامة إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا ورزقا واسعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وحلالا طيبا وتوبة نصوحا وتوبة نصوحا وتوبة نصوحا. اللهم اغفر لمشايخنا خاصة للشيخ توان غورو حجي أكمال وجميع مشايخنا في قرية المنبان ولمن علمنا وارحمهم وأكرمهم برضوانك العظيم في مقعد الصدق عندك يا أرحم الراحمين. اللهم اكتب السلامة والصحة والعافية علينا وعلى سائر أبيدك الحجاج والمعتمرين والمسافرين في برك وبحرك من أمة نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم ولذكر الله أكبر.